कि हम लोग 1 घंटा भी नहीं रह सकता। कभी सोचा है आपने? छोटा बच्चा लोग कैसे रहेगा? आप আমরা জলের সাথে কথা কইছি, এখন রাস্তার কথা আপনারা কন। আমরা রাস্তা কবে, আপনারা কবে নাগাদ করে দিবেন? হ্যাঁ, পুলিশ পয়সা নিছে তো। পুলিশ পয়সা নিছে। আমি যাইতাম না বুঝি, আমি তা কই না। একদিন দুই দিন করে দেব, দ্বিতীয় দিন ফুটিও নাই, মাথাও নাই, শেষ। সব কথা কয়ে যায়, কিন্তু পাবলিকের লগে কন্ট্যাক্ট করছো, আমরা আমরা দিনে দুইবার গিয়েছি কমপ্লেন, ইয়েতে গিয়েছি দিনে দুইবার কমপ্লেন, এই সময় যে আপনারা একজন এসে দেখো না, হ্যাঁ? এই সময় নিজের ছেলে একদিন দিব, রেগুলার তো দিবা না। সব সময়। রাস্তা দিবা। এরকম তো অনেক, সব সময় অনেক মানুষ কথা কয়ে গেছে, রাস্তা তো আমি না, হয়তো রাস্তা আটকালে আপনারা বুঝেন। রাস্তা না আটকালে আপনারা জীবন আর মোটর দিব, দিব। হ্যাঁ, 3টার মধ্যে দিব। Tini lama kasulaini nangkha. Chwng to okoni twi ni bagwi. Twi simi no? Twi khe tai sini lama bo oko wng tongkha, problem wng tongkha. Age rogo nong aro rogo bo bahai rogo choli tong, age rogo twi rok haya da? Choli tongo, je kosto khe choli masa 1 mas kai tongkha, chini aro twi si sokpaiya. Hingke chwng je twi mai chana moi songkha moi chikli chwng to twi nang bole. Twi private sida 1 mas dori se twi ni bagwi kosto wng sokha, chwng aboni bagwi chwng tini lama bolok ma khaikha. Aboni age rogo norok kuno twi rokni bagwi kuno office rogo thangwi norok udang kulai kha? Chwng January o, chwng twi rok kom rok phaiya khe chwng January o chwngno kuno borok riya. Payo, payo hinwi sai tong hwnkha. Hingke norok sabno naising tong tini no lama bodok khai, bwswk jora tini no lama bodok khaijaknai? Tabuk chwngno twi motor thepwi twi sarugwi rikhai chwng o lama yakarnai. Hingke kai sarukjak logo lama bwswk jora tongnai o lama bodok? Je twi sarukya se, je twi riya se, phungo chwng oro lama hopung tongnai. Hopung ko hopung phano chwng tongna gosina tong. Norok bo parani? Chwng iko Sipai parani. Hingke o lama kha biyang route tai biyang thamani lama bo? Joto dige lama route thango, ama Agartala thango, Monpur thango, Simna thango. Hingke norok jephuru sak nokni successful ya sa norok o lama ni yakhai? Chwng o lama no om khai tonnai. Chwng twi nango, chwng aswk kosto khai tongwi manliya, chwng bahut kosto no naikha. Norok ki joto obo Sipai parani borok mang da? Chwng Sipai parani, o para kaisa ni mang. Sipai parani 1 number ward ni. Chwng 1 number ward ni, 1 number ward o twi maya, 2 number ward o twi maya, 3 number ward o chwng twi maya. Chwng twi si maya. Plus lama tei twi. Twi sara kuno borok banchi maya, norok bo sai mano. Tini bai 20 din dhore chwng daily DWH o thangwi ne khe chwng khobor rwio. Chwngno salsa phano, chwngno salsa phano phainai khoj khobor naiya. Twi sara kuno borok banchi maya. Erom bo borok tongo, twi bai kirisi khai chanai. Dabung dino o satungo, bwtwi khe borok banchina twi sara norok sai nai nai gere ni. Twi. Erom bo borok tongo, mai ma chaya twi, twi bai banchi tongnai. Twi nwngnani phanje chini subida kwrwi. Koi ekdin age chwng oro bo lama kasukha, aphuru chwngno police ni boro boro officer phai sai kalam thaka chwng sapta kaisa ni bising lama thik khe rwnai. Sapta kaisa le dore thak. A din je laikha police ni khikoro bo nukjaya, bokhoro bo nukjaya, benja kwmai tamai thaisi manliya. Tabuk lama kasukha, phai sok phai sukha police rok. Nijini sago beta kwlai kha khe jotono sai mano, chwng 20 din dhore chini sakni dukho. Bwtwi khe kosto khe kadi kha chwng sai mano. Kompokke, kompokke o Sipai para area o. Hajar der hajar poribar wngno, hajar der hajar poribar jodi charjon khe twi manwi ya hwnkhe hajar der hajar borok poribar koijon borok wngkha norokno uansuk nai gra di. Tabuk nino twi sara borok bo borok banchi man. Norok office o thangwi twi ni bagwi saphuru tamrok sai rohorjak. Chwng thango, chwngno time ri rohoro, 12 ghonta, 10 ghonta, 24 ghonta chwng twi rwnai. Bas, lai thang hwnkhe paikha se tamo. Omo bo jaga kwlai? Omo bo jaga? Sibaipara. Sibaipara. O road khe Khowai? O road hwnkhe Assam Agartala road. Acha, acha, acha. Nini mung khe? Bikram Debbarma. Bo parani? Sibaipara. Khulaikha. Chini oro hwnkhe mane supply chini bagwi nosto, twi phaiyani bagwi ang bagwi lama kasulaio. Koi din rok kakha nong aro twi haya? Koi 5-6 din rok wng tongkha twi phaiya. Suru twi hayani bagwi simi da? Chini o lama bo nosto swnamna khe borok swnam kwlangya. Lama bo kunu chini borok waisa saka borok swnam kwlang, tabo swnam kwlangya kho. Taksuk phano chini lama nosto no kho. Cherai khunai thangnang gari gura watwi siton hingwi to thang tongya no. Chwng ang bagwi ko lama kasulai. Bo parani norok? Chini ko Sipaini no. Sipaini no. Omo bo jaga kwlai tabo lama kasuma khai? Iko chini Sipaini no kwlai. Main road na? Main road kwlai. Hwnkhe nwng to chwrai rok twi phaikha aswk satungo, obo hai khe lama rok tai ukurok tabuk norok sabno naising tong, norok tai twi lamani bagwi khe sabno naising tong lama kasuwi. Chini o lama ni chwng ko SDM rok no chwng saklai o, ang bagwi tamna ko nainani chini twi ni bagwi nosto sai borok hai khe chwng tongnai ta sarok. Nini mung khe? Chini ani mung khe Anjali Debbarma. সকাল 10টা থেকে এনে 10টা নাগাদ থেকে এখানে রোড ব্লক চলছিল। এই পাবলিকে কি কি ডিমান্ড কইরা আর ডিমান্ডকে কিভাবে মানাইছে, কিভাবে খুললা, ওখান ব্রিগেডটা খোলা হয়েছে? এখানে একটা ডিমান্ড ছিল লোকাল জনসাধারণের, হ্যাঁ। যে পাশের যে গ্রাম, ওই গ্রামের একটা রাস্তার ইস্যু ছিল, যেটা এনএইচআইডিসিএল এর তরফে অ্যাকশন নেওয়ার আছে এটাতে কিছুটা। হ্যাঁ। তো রাস্তাটা রিপেয়ারিং এর ব্যাপারে। হ্যাঁ। আর কয়েকটা জায়গাতে, কয়েকটা পকেটে, সব জায়গাতে না, গ্রামের সব জায়গাতে না, কয়েকটা জায়গাতে জলের কিছু সমস্যা ছিল। তো এখানে আমাদের লেফুঙ্গা ব্লকের বিডিও স্যার এসেছিলেন, আর ডিডাব্লিউএস এর এসডিও সাহেবও এসেছিলেন। হ্যাঁ। তো লেফুঙ্গা ব্লকের বিডিও সাহেব এখানে ওনাদের সঙ্গে নেগোশিয়েট করে কথা বলেছেন। কথা বলে জলের যে সমস্যাটা, এটা ডিডাব্লিউএস এর এসডিও সাহেবের সঙ্গে কোঅর্ডিনেশন করে এটা একদম সঙ্গে সঙ্গেই এটা সমাধান করা হয়েছে। আর যেটা রাস্তার ইস্যুটা যেটা আছে, সেটা আজকে বিকেলে এসডিএম ম্যাডামও এনএইচআইডিসিএল এর সঙ্গে ম্যাটারটা টেক আপ করেছেন। তো এনএইচআইডিসিএল এর ওরা বিকেলে একটা মিটিংয়ে থাকবে, ওইখানে এসডিএম অফিসে একটা মিটিং কল করা হয়েছে। এখানে স্থানীয় জনসাধারণের প্রতিনিধিরা থাকবেন, আর বিডিও স্যার থাকবেন লেফুঙ্গা ব্লকে, এসডিএম ম্যাডাম থাকবেন, এনএইচআইডিসিএল এর প্রতিনিধি থাকবেন। ওইখানে আলোচনার মাধ্যমে এই সমস্যাটার সমাধান হয়ে যাবে। তো এই প্রতিশ্রুতির ভিত্তিতে রোড ব্লকেড এখন তুলে নেওয়া হয়েছে। আজকে যে একটা রিটেন দিল, ওই বিষয়টা কি? রিটেন দেওয়া হয়, একটা রিপ্রেজেন্টেশন লোকাল দিয়েছেন, লোকাল পিপল দিয়েছেন, ডিডাব্লিউএস এর এসডিওর কাছে দিয়েছেন জলের সমস্যাটা সমাধান করার জন্য, এবং ডিডাব্লিউএস এর এসডিও সাহেব এটা এনশিওর করেছেন যে এই জলের সমস্যা থাকবে না, এটা উনি আজকের মধ্যেই উনি সমাধান করে দেবেন। এটা জলের সমস্যাটা মেইনলি ছিল ইয়া, কি বলে, পাম্প মেশিন। হ্যাঁ, পাম্প মেশিনের। 1 মাস যাবত নাকি এরকম তারা বারবারই জানিয়েছে। 1 মাস যাবত হয়তো না, তার কিছুদিন সমস্যা ছিল এটা, এটা নিয়ে। আপনার নামটা? আমার নাম দীপক দাস। দীপক? দীপক দাস। আচ্ছা, আচ্ছা, DCM? DCM, Mohanpur revenue circle. Thank you.